Tso kua ntxwm na. Tso kua ntxwm nyuj na. Qus tiag tiag li. Qus dhau lawm. Tso kua ntxwm seb puas seej me ntsis dab. Yog nyuj yog tias qus npaum no no ces muab chob kua ntxwm na, chob kua ntxwm thiaj li seej tau na. Yog tsis chob ces tsis seej li no na. Yog kawg. Ua, nyaum kawg nkaus na. Mus ze tsis laib li. Nyaum no li na. Chob kiag tau kua ntxwm ces seej tau xwb xwb na tus no na. Ua li no na, chob kua ntxwm ces chob li no na. Muab tus pas chob xwb na. Ua tshab plaws lawm, tshab plaws lawm, laib kiag ntawd na. Qus npaum li cas los yog tias muab kua ntxwm li no ces kawg seej na. Yog kawg, ntau chim xwb na. Keej kawg nkaus na, chob li no thiaj tau noj na. Nyuj qus ces tau ua no thiaj seej. Ib pliag mob no ces nej cab ces nws yeej kawg lawv nej qab xwb xwb ne tus no. Khi li cas los tau na, khi li cas los tau, tsuav kom khi cab tau xwb. Khi cas tau tsuav kom nyob xwb, cab tau xwb. Koj mas mam ua ntev ntev mas thiaj laib os. Nkawd nta los nkawd nta nkawd teb chaws yus nta. Nyob hauv vaj no nyob chaw tuag. Ib tug kom me zog muab tus pem no chaw thiaj cab tau hab. Koj koob xwm ua koj tog ko kom ib nyuag ntev zog mas yog. Tog ko kom ntev zog mas. Tog qab hluas ko. Ua kom ntev zog. Ua kom ntev kom nws, kom lab niag thaum koj txog koj mam ua cas los mam ua na. Mam ua seb ntev, nws thiaj nyob yus, ua tshwj kub nws tsis nyob yus. Ua noog ua noog puas tau nyob koj. Qhov laj kab no chaw kiag, kab qhov twg chaw kiag. Tau no kav tsij muab khi siab siab no kom nws ua npav ntiag tes. Ua no, koj txog koj hlawv ntsw xwb no ho. Koj khi no tsis thiv os xeeb. Koj nyuam nyuj mas tsis thim ib sim neej no no na. Yog kuv thim mas koj tseem yuav. Ntev heev. Koj nyuam loj zog tiag mas. Tsis ua li cas li, khi tau cab tau tsis tau. Tus pem seej tus pem mas. Mus zog kawg. Ib hnub, no ib hmo tag kis ib hnub ntxiv mas. Peb hnub tom ntej no mas cab. Tus heev no xwb mas tus. Ib koob. Muab tus ib ntes ne. Tus tub tawg ne mas. Ub los laiv. Koj mam li ua tuaj kho. Koj ua, tawm ciab tag, laiv. Koj ntxwm nyuj mas khi li no yog. Ua li no ces nws yim nti ces nws yim zawm kho xwb los nws tsis chim li lawm. Txoj no txhob muab txoj ntev os. Koj cab hnub no thiab no yog tsis tau cab mas thiaj muab txoj ntev. Tsis txuas li, tim qhab ces tau luv xwb tim qhab. Tim qhab koj tseem txuas ib txog thiab mas. Tuag ces tuag kiag, tsis tuag ces tsiaj kiag. Muaj cov ntawd maj ceev tib npog thaub kuv tes, thaiv qhov tes muaj muaj. Kev ntej. Ntawd mas ib leeg cab. Peb cab tus twg ntej, cab tus maum.